Teuma watèe takalon Teungku Linto cit meuhi Shah Rukh Khan nanggroe India. Teuma di ceukat dara barô kamoe pih ka lheueh Teungku eu. Ureueng kot hayeue cantik leumpah na. Beutôi. Kulét jih putéh lagèe atô u, mata jih sayu lagèe Korea. Foto nyang kalon di teuka rindu, troh-troh bak Teungku Linto troh atô cinta Teungku. Teuma bukon lé sayang lôn kalon pacat sabe dikarat-karat di dalam rimba. Ureueng droeneuh dari pat neubeurangkat, pakon jeuet teulat keunoe teuka. Ya. Janji poh 18, nyoe karab poh 3, hai syedara. Nyan kalon, pakon teulat Teungku Linto. Jalan-jalan ke kota Sabang, jangan lupa kembali lagi. Betul. Maafkan cut abang Linto terlambat datang. Kenapa? Pokoknya nanti malam cut akak tidak sendiri lagi. Iya, betul, betul. Sayang boh duku kulét jih coklat, sayang boh langsat kuneng tembaga. Betul. Peumaáh keunoe kamoe troh teulat. Maklum hai sahabat, na padub-padub boh peukara. Di leuen rumoh tapula bungong cukôp meukeunong bak pandang mata. Buet antat linto neucikalon kamoe ramé geujak ureueng-ureueng inong. Ramé, ya. Poh beuyak tanyong bak tolek muka. Oh geucok budak ka roh meuraba teupông. Oh geucok ija krông ka roh meuraba tika. Oh geucok ija tawak ka meuraba boh langgôi. Maklum rakan lôn kaum wanita. Betul. Di mana-mana rata daerah meunyoe janji poh 14 biasa cit poh 1. Betul. Nyang keutinah kamoe na meuteun siat laén hana meuhambat bak jalan raya. Teuma laén peue teungku teumanyong nibak meudang meujaweueb haba. Meunyoe le that teumanyong agam nginang ku jak woe teuma. Baik lé Teungku. Bukon lé sayang lôn kalon bambang, bambang teubang bak pintoe rimba. Nyoe keuneuk tanyong bacut teuk masalah. Sidroe tantra, sidroe toke, wahai syedara. Ha, baik peugah-peugah sidroe toke, kadang awak main karate, wahai syedara. Ha, nah. Nyoe linto kamoe nyoe kon sidroe bandét. Cit awak meuratéb bak tika musala. Betul. Teungku linto nyoe ureueng taat, tiep-tiep uroe Jumat. Insya Allah siap azan keudua Teungku. Oke, keudua. Hana pai hana tanyong masalah doa manoe doa meukaidang. Tuba doa mayang-mayang pih kamoe phom cara. Kamoe ragu hai Teungku meutuwah meunyoe hana yue kheun bismillah teuga bak linto muda. Ya. Nyoe ka neuba keunoe linto bak até tuan ble-ble kan bah tapeulingga bak kamoe semua. Hai Masjid Raya di Thee that meugah, tujoh boh kubah bak teungoh kuta. Betul. Nyang ragu lagèe lôn peugah, kuyue kheun Al-Baqarah meusigoe troh saja. Bismillah. Bah, bismillah meunan. Bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kan ka neudeungoe kheun bismillah. Nah, nah, nah. Cit jeuet keu imum natah lam bubok raya. Betul. Jakeuet geutem boh fitrah geutem biyeu meunyoe ék haji bak saboh rumoh nyan keuneuk ba. Beres, beres. Teuma Teungku geupeugah meunyoe tajak u Gayo na simpang balek. Meunyoe cat girek kan di Aceh Utara. Linto kamoe ba cukôp brat neutilek. Cit kamoe balek tanyong bak gata. Baik, lé. Karena takalon cut akak dara barô bèk seukeudar rameh ngon seunyum. Betul. Nyoe jeuet geumagun, oh he syedara. Jeuet, jeuet, ka. Bèk enteuk lé geutakon kuah tam keueung, ngon rantang pih peuplueng rumoh mawa. Iya, dah. Karena geupeugah lé ureueng nyoe meugah di langsa ka teuntem bang. Dengan. Iya, lah. Meumacam makanan geutoh atu, geutoh aduk lincah ngon peucai. Kan cuma tempe cara geutacu Teungku. Peucai Teungku. Terus bak selalu mangat buka sambal. Ya Allah. Mamèh itu bèe pasoe lam cawan, mamèh manisan pasoe lam tima. Nyoe meunyoe geuteumé pih tam lacang. Pulo. Tentu. Teupeu lhèe malam raba-raba. Malam raba. Teungoh. Alhamdulillah, meunyoe lagèe nyan Teungku peugah kamoe hana lé gundah até lam dada. Linto barô lheueh geuwoe rumoh mak tuan mandum masakan beugeuteumeue rasa. Betul. Jalan-jalan ke kota Medan, singgah dulu di Tanjung Pura. Bila kami masih dihadang balik haluan, kami yak pulang semua. Musém timu tapula pukat, musém barat tapula lada. Betul. Ureueng droeneuh peue jeuet meukarat-karat, peue ka deuh that lé tabah. Keuh Meugah di Aceh Teungku na alam peudeueng. Meunyoe cap sikureueng cit lam jaroe raja. Betul. Teuma meunyoe linto kamoe bah hana jadeh neutueng. Ya, bang. Dara barô bah tangak-tangak raheul ki kamoe. Alhamdulillah, wahai rakan, ateueh pertanyaan ka leungkap sedia. Alhamdulillah. Jinoe ka jeuet tatamong u dalam beserta rombongan tatamong sigra. Bukon lé sayang cabeueng bak rambot watèe angén pot meupuseng gisa. Teungku jak likeue, kamoe jak likot, jinoe bah geutambot lé MC Akram, wahai syedara. Bapak dan Ibu hadirin berbahagia, untuk selanjutnya, linto barô woe u rumoh mak tuan, hanjeuet meunan-meunan u dalam kama. Saleuem takzim dara barô kepada linto barô. Seperti awalnya, linto barô pertama kali menginjakkan kaki di kediaman mempelai dari dara barô. Melangkah indahnya, saleuem takzim dilakukan oleh kedua pengantin ini. Dipersilakan linto barô dan dara barô untuk berdiri dan maju bertemu di tengah. Dipersilakan. Untuk selanjutnya, silakan saleuem takzim dara barô kepada linto barô. Boleh dicium tangan suami tercintanya.